ding thei ho hi, Somkim Pathen in phatthei aboh jeh a hitobang program iman khom diu ahi ti hi kahin phongdoh kit in. Chule tuni lha a nakikou khom uva, hiche vang hung chang chang jong hi adih in kakipana ho hi kasei kim thei pon. Adih in Somkim hi tahsa le lhagao a hing a kihi jeh in, pohnatna jong tamtah ana um diu hijongle, ama ding hin lekha ahung thep ma thepna chihna nei a, api apu, anu apa, amite jouse le apa neo ho, apa lente jouse lung ahin to theina dingin Pathen in phatthei boh intin, vangboh in chante ti chu kahin seinom ahi, kahin seinom ahi. Adang, adang. Apa kan kap le le. Semcha khat beh sei tang. Agen lam ni kabol thei lou ahi. Kasei lam ni katim lou ahi. Angai tha lam pang. Anu Len. Api te ho jong. Pa Len. Kei jong hi tuni ha, Minthang thusei. Hilai a sungpi a natong kahi uvin. In lang pha le le sang in ti in nau te ho to, kati ho to. Hilai program hi kahung u ahi. Pa umin amasa in, hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah in hen lang. Amen. Chule kachanu Somkim, Paul Somkim kum 5 lhinna birthday lom dinga hung kalson jouse, khosung mi hen lang, khopum mi hijongle, Christa min in chibai kahin bol hen lang. Chule kipa um mama jingin, hitobang phat inei u hi kalung adamin. Chule apute hon, asena pat a, aneo a pat a, Somkim hi, anu te,